Ustaz. Iya, sibawa silessurekku sisalaka, Ustaz, de' usiwada. Ini. Jangan dulu memvonis orang, jangan dulu. Jadi, ko engka makkeda iya sibawa silessurekku, Ustaz, de' usiwada, engkalinga jolo, maka memangngi. Makkedai iro silessurenna, iya sibawa silessurekku, Ustaz, de' usiwada, tania ji alena lo cacca, Ustaz. Aganna pale lo cacca, sipa'na pallellung manai. Motota nakiburu metona lellung. Motota nasijakka metona lellung. Jadi ku engka silessuretta, Bu, maliwa LBJ-nya, aga seng LBJ? Labuaja. Mabuaja okko yasengnge waramparang, mabuaja okko yasengnge mana, ale bawanni. Apalagi, ya ku engka bali bolata, Bu, de. Engka bali bolata tuli masiri ati mitaki. Iya, terutama ini. Nasaba engka tu bali bola, Bu, mappada kadunrungnge. Esa kadunrung. Halusu isaliwang. Pau ilalang mato maddori. Engka tu bali bola timunna liwa sagga'na. Tapi ilalang macanning, contohnya seperti durian. Jadi ku engka bali bolata, Bu, tuli masiri ati mitaki, Bu, sabbarakangngi. Jangan balas dengan kata-kata aga pa ilipigau. Narekko engka bali bolata tuli masiri mitaki, sabbaraki, bentangkan sajadahmu tengah malam, angkat tanganmu, minta sama Allah. Insya Allah tuli mabbarakka tu dalle'mu. Bahkan narampe gurutta to panritae, bennengnge weddikki matterima kasih okko tau masiri atie, matterima kasihki. Nasaba magi? Nassabari siri atinna namenre dalle'ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. Jamaah. Alhamdulillah. Yang di belakang. Alhamdulillah. Tane tu iya madosa, Bu, ah. Engka tabangka memang ki denre munri na kuangka tappangka di. Ya. Sebelum saya lanjut ceramah takziah ini, bisa kita sepakat dulu, di. Bisa? Sepakat yang pertama, mari kita perbaiki dulu masing-masing. Alhamdulillah, makessing mani tu data. Sekalipun masih ada kursi yang kosong di depan. Ya, masih ada kursi itu. Seandainya ini malam kita bermaulid, musti ponno kadera yolo. Betul? Cocok moga ro, Bu? Cocok di. Sepakat yang kedua, iya matu millo doang kita cukup mengatakan amin. Sepakat yang kedua, iya matu millo doang kita cukup mengatakan amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Narekko pakkolingi bere sallakku, Puang, mudah-mudahan, ya Allah, yang jawab salam saya, tennapodo kasi Puang tapalampeki umuru'na. Amin. Madodong. Laba ni. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Narekko pakkolingi bere sallakku, Puang, mudah-mudahan, ya Allah, yang jawab salam saya, agi-agi najama okko lino ye Puang, okko tanana Sawitto, iya hallalae, tennapodo Puang tapabbarakkai jama-jamanna. Amin. Ibu, mana yang besar suarata? Satu atau dua? Dua. Dua toh? Berarti to amassangengnge melo manengngi sogi masiga. Gitu? Iya. Tapi de' namitau ma. Buktinya tadi. Makkedaka palampeki umuruta. Amin. Monro manna maloppo suarana, laba ni. Jadi, pas makkedaka, "Eh, Puang, pabbarakkai jama-jamanna." Wow, langsung suaranya keras-keras semua. Sekalipun ini sound masih bisa ditambah suaranya sedikit. Ibu, kira-kira ini malam atau besok malam, Ada orang kaya mau kasih ke uang 5 triliun. Halal. Halal, mau ambil? Mau? Oh, Imang, mau ambil. Mau ambil? Halal. Kata Bang Ali di Madinah, halal, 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 halal. Mau ambil? Mau? Mau? Betul. Tapi kalau mati ki juga besok langsung, mau, masih mau? Makanya, Budi, ku makkadaka palampeki umurutta, paloppo-loppo toi suarata. Satu lagi, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya ku iye wenni Puang engka kallolo. Engka kallolo koe. Siap-siap, amin ya. Engka anak dara, engka anak dara koe. Ada. Engka duda, engka ka? Tapatu tunju, tapatu tunju. Tapaya tunju-tunju, nisseng moto tau e. Seddi pi, aga pi? Hah, iya je ku janda irampe Ustaz di. Tappa mau. Tua bito matena. Iya. Kemarin saya ceramah di Malaysia, sempat saya diprotes. Kenapa? Orang cakap janda, orang tak paham di sana. Orang janda itu dia cakap orang tua tunggal. Jadi orang Malaysia itu ndak payah bilang janda, tak paham orang. Orang cakap orang tua tunggal. Eh Puang, ya ku iye wenni engka kallolo, engka anak dara, engka duda, engka janda bawang na di? Engka janda. Ya Allah, tanna podo tapasiruntu'i jodona. Amin. Mega janda okkoe. Iya. Mega janda okkoe. Buktinya banyak yang bilang amin. Kalau ada mi jodota, tapaya bilang amin. Diam-diamlah. Iya. Iya. Kude. Iya dah. Iya. Saya ulangi salam saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasa kayak ini kipas kasih tetap sama saya. Ya, ku melo malampe ceramahku deh. Kalau tidak mau ceramah panjang, setengah jam saya ceramah. Ya, deh. Ya, bisa kasih pol-pol sedikit ya. Sudah pol kah? Ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu babun wa kullun nasi dakhilu." Sadaqallahul azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di malam hari ini, pada puraki denre massempajang magaribi, puraki massempajang isa, tapatekke ajeta, taseu-seu limatta, tagas-gas-i motoro'ta, gangkanna lettuki lenne onroangnge ri bola tudanganna almarhum Muhammad Ali Dolo. Degaga wedding palai pamala'na sangadinna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin. Semua di sini dapat pahala. Pattasiae dapat pahala, toh? MC dapat pahala, pangngajie dapat pahala, yang punya YouTube dapat pahala. Bahkan semuanya dapat pahala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iye wennie pada engkaki sabbi madeceng makkeda almarhum Muhammad Ali Dolo tau makanja. Amin. Buktinya, engkaki hadir lenne onroangnge mendengarkan sebuah ceramah, beda kulloki paletea sappa cakar. Ya. Beda tu appalanna ku engkaki marengkalinga ceramah sibawa lokki marengkalinga elektong yarega lain-lain sebagainya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Almarhum Muhammad Ali Dolo, sikanja-kanja'na tu ku mattaseki makkue bu e, sering saya sampaikan, liwa kanja'na tu ku yoki asenna tomatoawe. Biar bukan karangan bunga. Karangan bunga itu masoli. Kebetulan makkadaka masoli, tapi ada saya di pesantren majelis zikir, jangan sampai ada yang mau karang-karangan bunga, hubungi saya Ustaz Habibi. Insya Allah murah dan meriah. Iklan sedikit ya. Jika kamu melo ucapkan selamat datang, hubungi saya Ustaz Habibi, ada siap dilibukan. Itu karangan bunga belum sempurna. Seandainya itu karangan bunga ditulis di bawahnya, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun," turut berduka cita atas meninggalnya almarhum Muhammad Ali Dolo, baru ditulis di bawahnya, "Mohon dibacakan surah Al-Fatihah." Jadi semua yang membaca mesti runtui tomatoatta tanpa disengaja, betul? Atau begini tulisannya, biar dos. "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Almarhum Muhammad Ali Dolo." Itu di bawahnya, "Mohon dibacakan surah Al-Fatihah." Itu baru bisa. Atau begini, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Almarhumah." Ada yang sanggup pinjam namanya dulu? Ada? Ada? Siapa namata? Ah, tidak ada yang mau. "Inna lillahi wa inna ilaihi, almarhumah I Becce." Ada Becce di sini? Engka ga? Degaga tu madi. Ya, Becce maneng mi. Ya, ditulis di bawahnya, "Mohon dibacakan surah Al-Fatihah." Jadi semua yang hadir mesti runtu tomatoatta surah Al-Fatihah tanpa disengaja. "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Almarhumah Muhammad Ali Dolo berapa umurnya?" 50? 50 lebih. Berapa dia punya budak? Anak yasengnge? Tujuh. Ada anaknya di sini? Mana? Bisa angkat tangan dulu. Mana anaknya di sini? Bisa angkat tangan, tapi angkat tangan saja. Mana anaknya? Bisa angkat tangan dulu. Setiap saya satu. Mana anaknya? Kita. Mana lagi? Enam orang, mana? Setiap saya ceramah, mesti saya cari anaknya. Tabe di. Ya, dua, tiga, tiga orang, baru tiga orang. Ada di atas. Ya, tepat ya, sudah. Setiap saya ceramah di mana pun, saya ceramah di Kalimantan, di Malaysia, di mana saya ceramah, mesti lo sappa anakna tomatoawe. Kenapa? Iye wennie alena anakna almarhum Ali Dolo, alena me ceramai, nasaba alena natuju. Nasaba iya riasengnge anak di. Iya riasengnge anak degaga mappattunni yasengnge anak na tomatoa. Nasaba iya riasengnge anak degaga yaseng mantan saudara. Di, engka yaseng mantan saudara ga? Tidak ada. Iya riasengnge anak, Pak, Bu, moni ibissai seddi wetasi degaga yaseng mantan saudara, tettaki saudara. Mantan istri ada? Ada mantan istri? Ada. Mantan ibu ada? Ada? Tidak ada. Mantan ayah ada? Mantan suami ada? Ada. Mantan pacar ada? Ada. Saya tidak ada. Kenapa saya tidak ada? Saya sekolah di Kaballangan 6 tahun, tak ada perempuan. Mana ada mantan-mantan? Mantan bestie ada? Ada? Ada mantan bestie? De tulle tama suruga, Bu. Kapang-kapang ada mantan bestie, tidak akan kita masuk surga. Iya, kenapa? Kalau mantan bestie berarti bombe ni cappa'na. Iya toh? Bisa mantan bestie, tapi bagaimana? Majjamani bestie. Semenjak ada istilah bestie, sudah 5 tahun ada istilah bestie, majjamani bestie. Bukan mi lagi bestie di, saudara maki saja meskipun bukan rahim yang sama, itu baru bisa. Yang namanya saudara, engka si makkeda ustaz, iya sibawa silessurakku sisalaka ustaz, de usiwada. Ah, ini. Jangan dulu memvonis orang, jangan dulu. Jadi ko engka makkeda iya sibawa silessurakku ustaz de usiwada, engkalinga jolo, maka memangngi. Makkedai iro silessurenna, iya sibawa silessurakku ustaz de usiwada, tania ji alena lo cacca ustaz. Aganna pale lo cacca, sipa'na pallellung manai. Motota na kiburu metona lellung. Motota na sijakka metona lellung. Jadi ku engka silessuratta, Bu, maliwa LBJ-nya, aga seng LBJ? Labuaja. Mabuaja okko yasengnge waramparang, mabuaja okko yasengnge mana, ale bawanni. Apalagi, ya ku engka bali bolata, Bu, di. Engka bali bolata tuli masiri ati mitaki. Iya, terutama ini. Nasaba engka to tu bali bola, Bu, mappada kadunrungnge. Esa kadunrung. Halusu isaliwang. Pau ilalang mato maddori. Engka to tu bali bola timunna liwa sagga'na. Tapi ilalang macanning, contohnya seperti durian. Jadi ku engka bali bolata, Bu, tuli masiri ati mitaki, Bu, sabbarakangngi. Jangan balas dengan kata-kata aga pai lipigau. Narekko engka bali bolata tuli masira mitaki, sabbaraki, bentangkan sajadahmu tengah malam, angkat tanganmu, minta sama Allah. Insya Allah tuli mabbarakka tu dalle'mu. Bahkan narampe gurutta to panritae, bennengnge weddikki matterima kasih okko tau masiri atie, matterima kasihki. Nasaba magi? Nassabari siri atinna namenre dalle'ta. Ya, itu pengkalingan, Ibu. Ya, ku engka bali bolata tuli masiri ati mitaki, Bu, ai. Aja lalo tasale okko tu kampongnge. Engka tu makkeda, "Lette bawang de, jangan pindah, jangan pindah." Iko makkontraki nangka bali bolata tuli masiri ati, aja tasale okko tu, aja tasale, monroki. Yang penting aja lalo tewai. Kapa-kapa tewai, termasuk tokki tu idi madosa. Mudah-mudahan anaknya almarhumah, almarhum Muhammad Ali Dolo menjadi anak yang soleh dan solehah. Amin. Nasaba iri asangnge ana, "Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya, wal baqiyatus solihatu inda rabbika sawaban wa khairun amala." Waramparammu tu mennang, wija-wijammu tu mennang, belo-belona mi lino. Mudah-mudahan anakna almarhum iye massampajang maneng. Di. Yang penting aja gaga massampajang-sampajang. Sampajang maneng mua anakna ga iye? Indo'ta masih hidup, ibu masih hidup. Mana ibunya? Mana ibunya? Oh iya. Terkhusus anaknya almarhum Muhammad Ali Dolo. Indo'ta tu kasi sanre-sanre mani bawa kasi ko addengnge. Pikiranna tu kasi luar biasa, iye. Indo'ta kasi engkani mattudangeng okko kasi e. Ambo'ta Muhammad Ali Dolo engkani kasi awana tanae, tenriussengngi makkeda makanjaga onroanna kasi Muhammad Ali Dolo iyarega na de, itu tergantung dari anaknya. Tajampang lalo indo'ta, nasaba engka taupa belo mopaki jampangi seddie indo, belo mopaki jampangi seddie ambo, nalani taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Narekko melokko kus anaknya Aji Dolo dan lain semuanya, melokko mario Puang Allah Ta'ala mitaki, marioki ko indo'ta. Ridallah fi ridal walidain, wa suhtullah fi suhtul walidain. Riona Puang Allah Ta'ala mitaki, taggattu okko riona tomatoatta mitaki. Baccinna Puang Allah Ta'ala mitaki, taggattung okko baccinna tomatoatta mitaki. Jamaah. Alhamdulillah. Iyaro yasangnge anak, Pak, Bu. 10 tahun siruntuki selettitta wattutta SD. Atau 20 tahun siruntuki selettitta wattutta SD, kira-kira aga pakkutanana ko idi? Aga pakkutanana? Berapa anakmu? Dalam bahasa Malaysia, berapa kau punya budak? Ya. Berapa anakmu? Dia tidak cakap sama kita berapa hartamu. Engka makkutana makkoro, aga to? Berapa kau punya kereta? Berapa kau punya istri? Dia tidak tanya gitu. Dia cuma tanya, "Berapa anakmu?" Gurutta pole Sengkang, tempat saya menghafal, pernah saya ceramah di sana, saya dipanggil sama gurutta, gurutta mengatakan, "Tambah siddi na, tambah siddi." Aga tambahanna? "Berapa anakmu?" Yang kedua, "Berapa anakmu massikola agama?" Tau tanini aleta makkukue. Engka naga, Pak, Bu, anakta massikola agama? Ibu? Ibu? Engka naga anakta massikola agama, Bu? Yaku engka anakta massikola agama, alhamdulillah. Tapi yaku de' gaga anakta massikola agama, ai, tabe' di. Tabe'. De' wisseng jamikki. Makkeda macca moga matu melo doangekki. Satu riwayat, Pak, Bu, di, satu riwayat yang pernah terjadi waktu saya di Sengkang menghafal Al-Quran, tabe' di. Engka seddi sibawakku to Palopo, Pak, Bu, di. Iyaro sibawakku tellu massilessureng pakkapala Korang maneng. Tellu massilessureng. Bayangkan, penghafal Al-Quran. Tabe', engka to siddi bali bolana to sogi. Tellu to anakna iye tau sogi e. Anakna yang pertama dottoro, yang kedua pangulawang, yang ketiga pabbatu bara. Makkeda mani okko sekitarna kampong okko Palopo iyaro, berhasil li bapak e didi ana, tellu anakna madeceng maneng. Adanna tolinoe. De' siseng gaga makkeda iyaro anakna La Baco, tellu anakna pakkapala Korang, de' gaga makkeda madeceng. Iya maneng mi langsung naita mata sama kita metto matae. Setiap bulan ada kirimannya anaknya dari Makassar. Setiap bulan engka kiringanna dottoro e. Setiap bulan engka kiringanna pangulawangnge. Setiap bulan engka pangiringanna pabbatu barae. Iyaro kasi tellu de' gaga kirimanna. Ringkas cerita, menreni tu mangaji Yasin, ada'na idi laugi, ye ko engka tau mate musti bacangngi jolo Yasin ate tammana ko nappai bawa lo kiburu'e. Lettu yase bola, lettu yase bola, makkedani Pu Imang, napodangngi Pokatte, "Pokatte, jokka manekko molli ana'na iye tellue." Nasaba terkenal tu makkeda madeceng maneng ana'na iye tellue. Terpaksa Pokatte molli iyero jolo pacucuangnge, dottoro'e. Aga naseng dottoro'e, makodangngi doktor, indaki yase bali Pokatte mangaji. Aga naseng dottoro'e, nasaba iyero nomoro tellu, ai tabe. Aja nania molli, dekkuna. Iyasiro dai nomor dua yolli aga naseng, de usseng iya tannia ahliku itu ya, yaku batu bara ahliku. Tabe budi. Ida sama deceng ga. Yolli macoae, asa macoae tabe Pokatte, 5 taung nappa lisu kampokku, nappa siruntu kaselettikku. Jaji ceritai yawa, allinnai wujudna tomatoa yase. Tabe iga riasa madeceng. Na mega makkukkuae Pak Bu, okko tana Ogi. Ajana hirampe budi. Okko tana Ogi nasengngi madeceng anakna ku matanre pangka'na. Nasengngi madeceng anakna ku makkipangke makkiwaramparangi. Itu belum tentu. Yasengnge madeceng ana, Pak. Yasengnge madeceng ana. Yasengnge madeceng ana, Pak. Macca millo doangengngi alena, macca to millo doangengngi bapakna, alias pakkapala korang. Na nigi-nigi engka anakna pakkapala korang, engka manittunna pakkapala korang, insya Allah 10 keluargana najami tama surugana Puang Allah Ta'ala. Sayang Ustaz Sabibi pakkapala korang, tapi purani mabbene. Jamaah, Ibu, kira-kira ku engka polisi lettuki anakta, Bu, nengka pakkapala korang, kega tatarima? Kega tatarima, Bu? Kega tatarima? Ibu, atau engka pengacara kondang melletturi anakta, nengka to pakkapala korang malangngo bacana pada alhamdu, kega tatarima? Bicaratta mi kapang. Tentu engka makkeda aga najama. Iyane makkukkuae, ya ku engka ke anakta pakkapala korang minimal 10 juz, sudah bisa lulus jadi TNI. Ya, ada yang jamin, Pak. Apalagi ku 30 bacana, Masya Allah. Iya, makkadaka terlambat aja sitonganna iye. Masih laddaka mabbene. Jamaah. Jamaah. Alhamdulillah. Na iya ana'e makkukkuae beda siba riolo. Iyero ana'e makkukkuae, Bu, riolo ana'e pepei. Iyero ana'e riolo makurang ajarai. Riolo, iya makkukkuae ana'e pepei. Iku iye pau de' namatte-matte. Iya po riolo kullalo to, lalo bawammi. Dulu, tapi iya makkukkuae pepei. Aga pa pepei? Halo, oh, cocok ladda, Bu. Halo, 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 halo. Iro pa pepei? Iya. To betul. Ibu. Oh, Ibu di belakang. Ibu. Engka anakta ga, Bu? Engka anakta? Engka? Engka? Manghape ga anakta? Ah, siddini HP. Selessurenna? Berarti dua ni HP. Indo'na manghape toga? Wuh, liwa'i. Liwa indo'na. Liwa indo'na, iya. Liwa indo'na, nasaba mapai. Tuli manghape, cedde-cedde posting, mau makan posting, mau jalan posting, mau apa lagi? Mau konten, dattai makkonteng. Ya, apalagi mega dena masiri konten-konten joge-joge. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bahkan Idul Fitri yang lalu ada kontennya Israel yang viral. Apa itu? Bagi-bagi THR, goyang kanan kiri, baru bagi THR. Nulle engka biasa makkokkoe. Tabe Budi. Yang iya biasa makkoro pajaini Buda. Pajaini ada lagi baru sekarang, nataro HP-na yolo makko nappa goyang-goyang tanganna. Aga sanero? Bukan. Apalagi na itu goyang-goyang begini. Itu Velocity. Biasa ki begitu. Jamaah. Indo'na mangha, ambo'na. Liwat to. Biasa tattellu. Seddi sahabat, seddi bene, seddi apa? Capa pagai di, Bu? Iya. Nenena. Kadang-kadang ji. Nasaba nene kasi biasa, yang penting ada kiri-kiri. Halo, halo nene, keki, ko kegalungnge nene, oke si. Iya. Naiya riolo, Bu, beda siba makkukkoe. Iyaro riolo, yakku terri anakta idondoi di. Idondoi di. Langka kelo-kelona ada ke lagu-lagunya to. Idondoi aga lagu-laguna. Cakkaruddu atinrono, cakkaruddu atinrono, atinro tudangammo, allana salani pimmu. Jangan tidur, jangan tidur. Ini contoh. Dah? Sekarang apa? Yakku terri anakta, dena yelliangngi obat tidur. Alangngi HP. Lagu-lagu aga HP-na? Cetus-cetus cunang. Bila cocok bisa datang. Nusessi. Iya tuh. Iya, pantas buntu anakta, Bu. Nasaba idi pabuntui. Sikanja-kanjana kumeki manangi HP, na tatara masalah. Alangi lagu-lagu salawat. Apa salawatna? Semuanya. Salatullah. Ala Taha. Salatullah. Masya Allah, cantik-cantik semua suaranya. Cuma saya tidak tahu bedakan mana suara laki-laki, mana suara perempuan. Jadi kita bagi dua. Doh, laki-laki dulu tapaya, tapaya bising-bising dulu. Diam dulu laki-laki ya. Perempuan, ibu-ibu, keluarkan suarata, terutama yang bisa cari lagunya Cetus-Cetus. Keluarkan suarata, Bu, nah. Ibu, keluarkan suarata, nah. Saya takut suaranya orang Amassangang besar kalau mattutu ko lakkenna. Daraji. Daraji, Bu, deh. Daraji, protokol. Orang apa ki? Orang Lerang-Lerang. Nda besar ji suaranya istrita kalau mattutui. Iya. Kalau ada istri besar suaranya sama suaminya, istri madoraka. Betul. Kalau ada istri yang minta suaminya malam Jumat tapi tidak dikasih, itanro-tanroi ko malaikae. Biasa kau pillau poimang. Jamaah. Saya dengan Pak Imam ini anaknya bersahabat dengan saya. Iya. Anaknya sering ke tempat saya kasiang. Itu anak pintar sekali. Mega tu engka tu makkeda anakna kasi makkue, tapi itu belum tentu, Pak, bisa jadi di dunia anak ini begini, tapi di hari kemudian napende derajatta matu ri munrinna Puang Allah Taala. Amin. Amin. Jadi perempuan, siap-siapkan suarata, Bu, nah. Keluarkan suarata semua. Laki-laki diam. Abata. Salatullah ala Taha. Salat. Selang, Bu. Selang, Bapak-bapak di, jangan permalukan jenis kelamin, ya. Penceramah ini laki-laki, Pak, di. Saya mohon yang ada di belakang, ya, kasih keluarkan suarata, ya. Jangan kita dikalah sama perempuan, di. Tabe, bapak-bapak, kita baca salawat, Pak, ya, perempuan diam. Kita baca salawat, ingat pekerjaan kita masing-masing. Abata, salatullah ala Taha. Salatullah ala Yasin. Masya Allah, juaranya adalah laki-laki. Masya Allah, dikalaki, Bu. Wah, Ibu, kasihan deh lo. Jamaah. Alhamdulillah. Mari kita berjamaah bersama-sama semuanya membaca salawat. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin. Masya Allah. Ini malam detik-detik terakhir bulan Muharram. Ibu, di bulan Muharram kemarin pas hari Asyura puasa mukki ga, Bu? Puasa hari apa kemarin puasa? Hari Ahad sama hari Sabtu, Ahad, Senin. Ibu, waktu ta puasa kemarin, makkedai gurutta, sebenarnya kita lambat bertemu ini, kita lambat. Seandainya sebelum Muharram kita ketemu, wedding madoi-doi ki di makkunraie. Nasaba nasa gurutta, itu ku 10 Muharram, idi oroanewe, ipamega-megai dui ibalancarengi beneta. Ibu, mega moga narekki dui biasa lakketta tu nasso sura. Alhamdulillah. Nasaba engka to tu lakkai liwa sekke'na. Iya, tabe, Ibu, engka to tu lakkai liwa sekke'na. Magi na masekke tuli naparikantong lempannang. Aga sa lempannang? Jannang. Iyapa narengngi dui benena, iya ku mibbuai proposal. Siaga ellinna balewe, siaga ellinna kajue, siaga ellinna pajjewe, siaga ellinna lambace, nappa narengngi dui benena. Ibu, Ibu, saya dukung ki, Bu, saya dukung ki ni. Kalau ada suami masekke okko benena, lempanna naparikantong, iyaro bene, iyaro lakkaitta, assapira bawang ni koke-koke. Gitu. Makkutoni bapak-bapak e, saya dukung ki juga bapak-bapak, saya dukung ki. Kalau ada istri di rumah dia massangang, tuli naparikantong lempa kosong. Asa lempa kosong, Ibu, berapa-berapa dikasih sikua cappu, jaga-jaga ki. Dua to pilihanta, Bapak, dua. Apa pilihanta? Kalau ada istri dia massangang, tuli lempa kosong, lempa kosong, lempa kosong. Dua pilihan, tambah istri atau tinggalkan istri. Sanggup po, Imam? Tidak. Tidak sanggup po, sebab ada istrinya di sini. Jamaah. Alhamdulillah. Bagusnya kita ibu-ibu dua-dua. Apa itu? Dua nalekki lakkaitta, dua toli parakai. Nasaba engka wija-wija mi ipassikola. Betul? Betul. Ibu, saya tanya ki dulu. Hari Asyura kemarin, aga ta allokeyaki? Loki ga lerang-lerang atau loki ammani? Hah? Iyaro masiki mannassani. Ibu, hari Asyura kemarin, loki ga ammani manre bale atau loki lerang-lerang mali palasti? Lerang-lerang di. Menre mettu, dia sampai, dia le sampai di pol masih lerang-lerang terkenal ini. Apa namanya itu? Alaska di? Alaskanya Pinrang terkenal ini, bahkan sampai di Sidrap. Alaskanya siapa aja Makassar? Bukan, Ustaz. Lerang-lerang. Aga tabelli, apa telli? Aga telli? Ibu, aga telli? Passero supaya magai gare. Isero, isero i? Niga pudakki. Iya, iya, niga pudakki jolo e. Bisa jadi bisa, bisa jadi tidak. Ibu, karena ini detik-detik bulan Muharram, Buna, tabe. Malliki passero supaya sero dalle e, bisa jadi, bisa. Dengan catatan, malliki passero 10, leipakei dua, iyaro aruwae patamai lamari caballae sebagai dekorasi. Mannassani takunruimi dalletta itu. Iya. Pekko carana pale? Malliki passero 10, Bu. Ipake dua, siaga mani? Iyaro aruwae bage-bageangngi, insya Allah mannassani tasero dalletta. Okko toni makanja ladde, Bu, sisele-sele kado tauwe. Ada dulu itu peristiwa ganti-ganti kado, ada dulu itu. Sering saya jumpa itu di warung apa? Kapten. Banyak ibu-ibu yang datang, baru ada kompe-kompe nabawa besar, ternyata itu kompe-kompe, semua ibu-ibu, lima ibu bawa semua kompe-kompe. Ternyata di situ tukar-tukar kado. Di bulan Muharram makanja ladde tukar-tukar kado tauwe. Kalau saya pribadi, Bu, jangan mi belli passero. Engka makkeda, "Ustaz, labani je asso sura?" Tidak ada kata-kata terlambat, tidak ada. Selama mau memberi, tidak ada kata-kata terlambat. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Narekko musukkuruki pabbereku, utambaingekko. Tapi ko narekko de musukkuruki pabbereku, paccallakku liwa peddi'na. Jadi, cikanja-kanjana yaku ya, Bu, aja natapassero tai labani. Aga jalli pai songko. Songko bolong. Siaga jalli, Ustaz? Lima. Yalengngi Po Imang. Yalengngi Po Katte. Yalengngi Po Doja. Yalengngi Bilalae. Yalengngi Pinite Masigi. Napake. Tabe Po Imang. Po Imang. Selama siattonni menjadi imam, Pu Imang. Patattaunni. Jujur ki, Pu Imang, di, selama menjadi imam ki engka naga to massang pura mellekki songko lima siba anggotata. Wow. Pantas manre balaoe. Idi paggalungnge, pantas manre balaoe, Bu. Idi pabisnis e, pantas manre balaoe. Idi pabbengkele e, pantas makurang oto masolang nasaba ya. Terutama pabbengkel-bengkel, terutama de mudah berkah bengkelta, niaki, "Eh, Puang, mabbarakka bengkeleku, Puang, meloka malliangngi pokatte lima songko." Siaga bellinna iyaro? Tidak sampai 500 ribu. Iya. Tabe di, napakei pokatte mabbassongkota. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nega dupa palanna? Jadi tu mabbere songko. Napake pui mappassempajang. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Nega dupa palanna? Idi punna songko. Jadi, Pu Imang, mudah-mudahan selesai matu ceramah Pu Imangnge, engkana matu paggalung mannia makkeda, "Eh, Puang, narekko mattuju moi matu ise galukku, Puang, meloka malliangngi songko imakku lima." Tabe aina Pu Imang manang, bagi-bagi tu. Tabe Budi, nappai tau mannia yaku deceng, engka memang na appala ilolongeng. Ya, de napada kupanga tauwe, meloka matu malai pona pokatte. Deppa gaga dosana tauwe, yalapi nappa madosa. Tapi ku deceng, manniaki, "Eh, Puang, tajagangnga kasi galukku, Puang, podo ri abalaota. Yaku berhasil di galukku, Puang, meloka malliangngi pokatte songko." Apalagi anana almarhum Muhammad Ali Dolo makkukue, siaki massilessureng, manniaki makkukue, "Ustaz, ku puraki matu mattasia, yaku baja ku cawi loka penra malliangngi songko, poi masiwa pokatte, insya Allah, mecawa-cawa cabberu tomatoatta lalenna kiburu'e." Jamaah, alhamdulillah. Terakhir dari ceramah saya. Karena selesai ini saya mau ke Sengkang. Ada acara saya besok di Sengkang bersama dengan Menteri Agama Republik Indonesia, penamatan Al-Quran 30 juz. Terakhir dari ceramah saya, seddi ole-ole mewalakki, Budi. Seddi ole-ole mewalakki iye wennie. Ole-ole iyanaritu engka tu paddoangeng, Bu, terkhusus anaknya almarhumah, engka tu paddoangeng laibaca, begitupun kita yang sudah tidak ada orang tuanya. Nawedding jaji okko, Bu, pitte-pitte engka mupa dua tu pajajianna. Pitte-pitte okko e. Terutama iyaro maputewe na biluwa'na masana kasi alena, engkana mopi ka tomatoatta, Pak. Degaga ni kasi iya. Yaku de'ni gaga tomatoae, okkoni tu massappa tauwe, terutama kuanni allapparangngi. Mattakabbere ni tauwe, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Okkoni tu kasi maringarrang idi anae okko tomatoae. Tabe Budi, ole-ole mewalakki. Nigi-nigi baca paddoang sininna setiap saat asia musti lo pau iya gagae. Nasaba iya barakka ladde iya gagae. Allahummaghfirli. Sambung, Ibu. Warhamhuma kama rabbayani saghira. Wedding jaji engkana pura marengkalinga iye, tapi de napigau'i, termasuk ki macilaka. Iya. Wedding jaji engkana misseng iya gagae, tapi de napigau'i. Ini malam mattonga-tonga-tongaki, Budi. Nigi-nigi baca paddoangangnge ku pura matu massempajang subuh. Allahummaghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Wekke 10 sebelum berdiri. Artinya apa? Nasaba itu ku subuh degaga sala sunna di. Ya, pe kuangka, Ustaz, bagaimana caranya kuangka to meki majjama? Cukup kanan kiri, gini saja. Nappa tabaca bekke 10, de naicalla indo ambo'ta. Nappa mula subuh lettu loro. Kanja'na, Budi. Le baca si ku puraki massempajang loro. Nasaba ku loro engka salat sunnah, engka salat sunnah di. Jangan dulu salat sunat, diam dulu. Makanya kalau saya imam, nasaba iya tu imam tokka. Imam akko Al-Huttab. Dan baru tadi malam, tadi, sini tadi, ada murid saya tiga orang yang mau melanjutkan menghafal Al-Quran, insya Allah saya bina. Jadi, engka maki, Bu, melo daftar anakta mangaji, menghafal Al-Quran, ketemu saja saya besok, besok malam di Masjid Al-Huttab, insya Allah saya akan bimbing anakta untuk belajar membaca Al-Quran. Tabe, le baca ku purai loro, de naicalla tomatoatta mappamula loro lettu. Assara. Le baca ki pura assara, de nacella tomatoatta mappammula assara lettu magaribi. Le baca ki pura magaribi, de nacella tomatoatta mappammula magaribi lettu isa. Le baca ki pura isa, de nacella tomatoatta isa lettu subuh. Berarti 24 jam engka tomatoatta ko kuburuna amassangang. Insya Allah manyameng nyawana. 1 kali 24 jam selama 1 bulan, 1 tahun, de nacella tomatoanna po engka anak tuli baca paddongangnge. Tabe budi. Oleh karena itu hadirin, nasaba waktu yang membatasi kita, perjalanan saya masih panjang ke siang. Oleh karena itu, mari kita mendoakan almarhum Muhammad Ali Dolo, engka maka siatassalana almarhumah, tabe budi, bali bolana, selessuranna, taddampengeng kasi. Ada hutang piutangnya beliau, saya mohon talapor okko ahli warisnya, diselesaikan secara agama. Yang ketiga, mari kita doakan almarhumah. Bukan cuma almarhum Muhammad Ali Dolo, pacciotoi kasi indo'ta, Pak, Bu, deh. Ku meloki, meloki ga, Bu? Meloki ga, Pak? Ya, percuma saya berdoa. Ya, ku de ta ikhlas, saya mohon. Bukan cuma Muhammad Ali Dolo kita doakan ini malam. Saya mohon, Ibu, lupakan jabatan kita, lupakan harta kita. Jarang sekali kesempatan seperti ini. Kita berdoa, ipacciotoi kasi indo'ta sibawa ambota. Karena apa? Kita tidak mempunyai harta, jabatan, pangkat, dan sebagainya kalau bukan campur tangan indo'ta kasi sibawa ambota. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu. Khususan almarhum Muhammad Ali Dolo. Allahumma tamrinna ajrahu wa la taftina ba'dahu waghfir lana wa lahu. Khususan almarhum Muhammad Ali Dolo. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma tamrinna ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfir lana wa lahum. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, di malam hari ini, ya Rabb, di rumah almarhum Muhammad Ali Dolo, kami mengadakan acara takziah, mendoakan almarhumah, engka kasi anak nasalai, engka kasi bene nasalai, engka kasi dua tellu eppo nasalai. Mudah-mudahan anaknya semuanya menjadi anak yang berguna, sakinah, mawaddah, warahmah, anak yang berbakti, anak yang saleh dan salehah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, di malam hari ini, ya Rabb, kami bermunajat, berdoa kepada Engkau, ya Rabb. Ampuni dosa kami semua ini, ya Rabb, yang sering meninggalkan salat lima waktu karena kesibukan dunia. Padahal kami tahu, ya Rabb, dunia ini bukan tempat tinggal kami. Dunia ini adalah tempat kami nantinya meninggal menghadap-Mu, ya Rabb. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami bermunajat berdoa di malam hari ini, ya Rabb. Tidak lupa mendoakan kedua orang tua kita masing-masing. Mari kita hadirin mengingat kedua orang tua kita. Yang pertama kita ingat, mari kita ingat ibu kita masing-masing. Kalau perlu hadirin, kita sebut nama ibu kita masing-masing. Jangan malu sebut nama ibu kita karena bukan hajja. Jangan malu sebut nama ibu kita karena orang miskin. Ya Allah, ibu kami, ya Allah, ibu kami, ya Rabb, indokku kasi Puang, asera ulanna natampuka kasi Puang, wettukku najajia kasi indokku Puang, degaga peddi pada-pada peddi. Saya yakin wanita-wanita hebat yang ada di sini, ibu-ibu hebat yang ada di sini, yang pernah melahirkan, tahu rasanya bagaimana sakit waktu melahirkan anak-anak kita. Makkotoro kasi narasakang indo'ta. Tapi demi Allah, muaseng itu kasi mapeddi indo, wattutta naeddengang, liwe'pi peddina seddie indo, narekko malopponi kasi ana'na, makkipangkani ana'na, makkiwaramparani ana'na, nasembarami lepodangngi indo'e. Ya Allah, darah ibu kami, ya Rabb, waktu melahirkan kami, halalkan, ya Rabb. Air susu ibu kami yang pernah kami hisap, yang pernah kami minum, halalkan, ya Rabb. Begitu pula hadirin, mari kita ingat seorang laki-laki, terkhusus anaknya almarhum Muhammad Ali Dolo. Mari kita ingat bapak kita, Bisa jadi masih terdengar suaranya bapak kita di rumah ini, masih terdengar suaranya bapak kita memanggil anak-anaknya, masih terdengar bapak kita memanggil cucu-cucunya. Ya Allah, bapak kami, ya Rabb, yang dulunya rambutnya hitam, sekarang sudah memutih. Yang dulunya kulitnya halus, sekarang sudah keriput. Iyaro ambo'ta maneng, hadirin, tongeng itu ambo'ta kasi. Tania tu alena jajiakki, tapi wattutta itempu, aga paddoanganna ambo, aga paddoanganna bapa? Eh, Puang, tapassalama kasi beneku, Puang. Tapassalama tokka kasi anakku, Puang. Bapak kita, bukan dia yang melahirkan kita, tapi keringat seorang ayah, turu pusa'na tu seddi ambo, turu pusa'na seddi bapa. Dia tidak pernah mengatakan capek. Dena makkada palla kasi'na, dena makkada bara, dena makkada bosi, laowi galungnge, laowi darae, laowi onrong jamanna, laowi kantoro'na. Untuk apa? Untuk kami anak-anaknya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, di malam hari ini, ya Rabb, detik-detik bulan Muharrammu, ya Rabb, orang tua kami yang masih hidup, jangan cabut nyawa orang tua kami, ya Rabb, sebelum kami bisa membahagiakannya. Di antara kami di tempat ini, ya Rabb, yang orang tuanya sedang sakit, istrinya sedang sakit, suaminya sedang sakit, anak-anaknya yang sedang sakit, ya Allah, berikan hidayah kepadanya, jadikan penyakitnya sebagai penggugur dosa kepadanya. Di antara kami, ya Rabb, di tempat ini, iyaro de'na gaga kasi indo'na sibawa ambo'na, kami rindu, ya Rabb, kami rindu dengan kedua orang tua kami. Wattukku kasi biccu, biasa ubali-bali indo, biasa ugarra-garra ambo, bahkan biasa upamitti uwe matanna. Ya Allah, di malam hari ini, ya Rabb, kami bermunajat, mengangkat tangan dosa kami kepada kedua orang tua kami, ya Rabb. Ampuni, ya Rabb. Dosa kami kepada kedua orang tua kami, ya Rabb. Ampuni, ya Rabb. Jadikan kuburan kedua orang tua kami raudatul jannah, taman-taman surga. Allahumma ighfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mari kita berjamaah, hadirin. Kita membacakan surah Al-Fatihah kepada kedua orang tua kami, kita masing-masing. Kita bayangkan kita sujud di kaki ibu dan bapak kita. Kita bayangkan mereka ada di hadapan kita masing-masing. Kita bayangkan kita minta ampun kepada mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.